إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, дӀадахана хилла долчу хутбангахь вай дийцира, Къуръане дозалла дийцира вай. Тахана тӀедогӀуш хилла долуш долу хӀокху вай хутбангахь вай хӀун дийцар ду аьлчи, и Къуръан деш хила волуш волчун хуьлуш хила йолуш йолу ял, иштта и Къуръан дагахь Ӏамийна хила волуш волчун хуьлуш хила йолуш йолу ял юьйцур ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан охӀла дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан дезначарах дойла вай, цуьнан лерам бинчарах дойла вай, цуьнца Ӏамал йинчарах дойла вай. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла шу. «واحذروا من التفريط في كتاب ربكم». Ӏалаш лолаш, АллахӀ Дала шайга, вайга доссийна хила долуш долу и тептар, и тӀехь ледарло ярх Ӏалаш лолаш. «فإنه نوركم وصراطكم المستقيم». Баккъала, и Къуръан шун нур ду шуна. Дуьнен чохь, эхартахь нур ду шуна иза. Шун нийса хила болуш болу некъ бу шуна иза. «وبه تعرفون الحلال والحرام». Иза Къуръанца хьанал дерг а, хьарам дерг а билгалдер ду шуна. «وتثابون على تلاوته». И дешарца ял хир ю шуна. «لقد أصيب المسلمون بالبعد عن كتاب ربهم». Бакъдолуш вай заманахь къаьстина бусалбачу нахана хилларг хӀун ду те аьлча, оцу АллахӀ Дала шайга доссийна хила долуш долу, и сийлахь хила долуш долу тептар, и беркате хила долуш долу тептар, и букъ дӀатесна-кх вай. И тесдитина вай, цуьнца Ӏамал яр Ӏаддитина вай. «واشتغلوا عنه بغيره». И Ӏаддитина кхиниг лоьхуш бу дукхахболуш болу бусалба нах. «وتركوا حفظه والعمل به». И дагахь Ӏамадар кӀезиг хилла, и дагахь Ӏамадар дитина дукхахболуш болу бусалбачу наха. И дагахь Ӏамадар, цуьнца Ӏамал яр, и дешар а. И дешар чӀогӀа кӀезиг хилла вай къаьстина кегийчаьрга боху ас. Денахь 2-3 сахьтехь уггар лахара барам, 3 сахьтехь Инстаграм, WhatsApp, иштта YouTube вай кегайо шуна. Амма денахь цхьана а минотехь Къуръан ца доьшуш, и хууш хила болуш болчу нехан а, дуккха а денош а, кӀирнаш дӀаоьху шуна, цо хӀун гойту? Цо дера гойту АллахӀ Дала вайга доссийна хила долуш долу тептар вай тесдитина хилар, вайгахь ийман ца хилар, вай ийман чӀогӀа гӀийла хилар. Амма герга хьакъ хӀун дара аьлча, бусалба вежарий, массо а хан-зама, хьайн мукъа ял хила йолуш йолу хан-зама и Къуръан дешарца, и Къуръан чуьра цхьа аят Ӏамийна дагахь Ӏамо гӀертарца, хӀунда аьлча кхана догӀучу къематденахь хьайн ялсаман чохь хин долуш долу дарж ахь Ӏамийна хила долуш долу аяташка хьаьжна ду хьуна. Нагахь санна хьуна Къуръан чуьра аяташ кӀезиг хаахь, эцу хьайн аяташ чекхдевллачохь чекхдер ду хьан ялсаман дарж, нагахь санна иза ялсаман чу вай кхачахь. Амма и Къуръан дагахь Ӏамийна хила волуш волниг а, иза уггар лакхара дарже хьалавер волуш ву шуна, хӀунда аьлча аьлла ду, и кху ялсаманен дарж иза Къуръан чуьра аяташ дагардаларехь ду аьлла. أوحى الله تعالى لسيدنا موسى عليه السلام, сийлахь волчу АллахӀ Дала Муса-пайхамаре вахьйу дина хиллера: «يا موسى، أتحب أن أسكن معك بيتك؟» Хьоьца хьан хӀусамехь хьалаайа хьуна ша? ТӀаккха «فخر لله ساجدا». Цо и аьлча а, Муса сужуде охьавуьйжира. Цул тӀаьхьа Мусас элира: «ХӀай сан Эла, и муха хир ду?» аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала вахьйу деш элира цуьнга: «Ай Муса, хьуна ца хаьа, ша хьехош хила волуш волчуьнца ша вуй ца хаьа хьуна», аьлла. АллахӀ Дала ша хьехош хила волуш волчуьнца ву ша боху, ткъа Къуръанна цул а деза АллахӀ Дела хьехаварехха зикр да дац. Къуръан дешар иза зикр юкъадогӀуш ду, ткъа зикр уггар дезаниг иза Къуръан дешарий, и Къуръан дагахь Ӏамадарий, и Къуръан кхечун дӀахьехарий ду-кх. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله». Лайно цхьа а Ӏамал йийр ма яц хьуна, и Ӏамал йича, кхана догӀучу къематдийнахь цул а чӀогӀа ша жоьжахатин кӀелхьарвер ву аьлла хеташ, АллахӀ Дела хьехаварел а. Эцу АллахӀ Дела хьехаварел а, жоьжахатин хьо кӀелхьарваларе ахь дог догӀур долуш, цхьа а Ӏамал йийр яц ахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцул деза ду и АллахӀ Дела хьехавар, эцул деза ду и АллахӀ Дела хьехавар, зикраш дар. ألا من أفضل ذكر الله عز وجل هو قراءة القرآن وحفظه وتعليمه. Ткъа Дела хьехаварх, зикрах уггар дезаниг хӀун ду те аьлча, и Къуръан Ӏамадар ду-кх, и Къуръан дагахь Ӏамадар ду-кх, и Къуръан дешар ду-кх, и Къуръан кхечанна дӀахьехар ду-кх. Цундела цунах вай хӀун билгалдолу аьлча, ай бусалба вежарий, и Къуръан Ӏамош, и Къуръан тӀехь болх беш, и доьшуш хила волуш волу стаг, жоьжахатин уггар чӀогӀа кӀелхьарвала, уггар еза Ӏамал-Ӏибадат деш ву-кх иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم», шух гӀолехь верг мила ву хаьий шуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан вуьйцу? Ца вуьйцу, онданиг ца вуьйцу, хазаниг ца вуьйцу, чӀогӀа леташ верг ца вуьйцу, аьтто болуш верг, къениг ца вуьйцу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه للناس». Шух гӀолехь верг, АллахӀ Далла гергахь гӀолехь верг, сийлахь верг иза ву шуна, Къуръан Ӏама а дина, и Къуръан кхечанна дӀахьоьхуш верг ву шуна боху. فقراءة القرآن من أعظم الطاعات وأجل القربات وأشرف العبادات. Ткъа и Къуръан дешар, иза ду хьуна уггар деза Ӏибадат ду хьуна иза, АллахӀ Далла ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь, АллахӀ Далла хьоьгара дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадатангахь уггар дезаниг ду хьуна и Къуръан, иза Къуръанехь хьо тасавалар, и дешар, и Ӏамадар ахь. Ӏусман, Ӏаффан кӀант Ӏусман, пайхамаран сахьаби ву иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусман ялсаманен чу гӀур ву аьлла, шена кхаъ баьккхина хила волуш волу, кхоалгӀа пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа халифа хила волуш волу Ӏусмана боху: «لو أن قلوبنا طهرت ما شبعنا من كلام ربنا». Тхан дегнаш, боху иза, Ӏусмана и бохуш хилча, вай хьал мичахь ду те, бусалба вежарий? Иза Ӏусмана боху, Дела реза хуьлда цунна, вай дегнаш, тхан дегнаш хила ма-деза цӀанделлехьара, и Къуръан дешарх тхан дегнаш дузур ма дацара, тхан бӀаьргаш дузур ма дацара, и Къуръан доьшуш тхо дӀахедалур ма дацара. Тхан дегнаш цӀена доцу дела, тхан дегнаш гӀийла долу дела хир ду иза тхо цунна дӀахадар, оцунах ийман дуьззина ийман дерг цунах вузур волуш ма вац, элира иза Ӏусмана. «وإني لأكره أن يأتي علي يوم لا أنظر في المصحف». Шена ца деза цхьа а де, цхьа а де ца деза шена, элира иза Ӏусмана, ша Къуръан тӀе а ца хьожуш, даьккхина хила долуш цхьа а де дезаш вац ша. Бусалба вежарий, ойла еза вай цунна. Вай мел дӀадоьдуш, Къуръан дагахь Ӏамийна бацахь, деша а хууш, дуккха а сураш дагахь хууш берш тӀехь, иза Къуръан ца Ӏамал еш ца кара боху. Хийла цхьаъ чу ваханчу хенахь цуьнан охьадиллина хила долуш долу Къуръан, цо маццул мел хенахь кегийна те олий, меллаша хьалаэцахь, жимма раз а даьккхина, хьажа ма-хьаьжжинехь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, чан лазделла ма хуьлу и Къуръан. Цо хӀун гойту? И лелош ца хилар гойту, и хьаьоьцуш ца хилар гойту-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина шуна, уггар везаниг а, уггар сийлахь верг а, дуьнен чохь, эхартахь иза Къуръан Ӏама а дина, иза Къуръанца Ӏамал еш верг хилар. Цо боху: «إن لله أهلين من الناس». Аса АллахӀ Делан гергара нах бу-кх аса нахана юккъехь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аса АллахӀ Делан гергара нах хила гӀерташ, и АллахӀ Дела дукха везаш хила болуш болу сахьабаш боху: «يا رسول الله، من هم, Делан Элча, муьлш бу уьш?» аьлла. Царах хила бохку уьш, нисбала бохку, тӀе нисбала бохку уьш. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هم أهل القرآن», уьш бу Къуръанех тасабелларш, уьш бу Къуръан Ӏамийнарш, уьш бу Къуръан Ӏамош берш, уьш бу Къуръан нахана дӀахьоьхуш, доьшуш берш бу-кх аьлла. Иштта вайн Элчано билгалдина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Къуръанца цхьаболуш болу нах АллахӀ Дала ойбуш хилар, цхьаболуш болу нах АллахӀ Дала охьатаӀош хилар дийцина-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша доссина хила долуш долу Къуръанца цхьаберш ойбу цо. Цхьаберш ойбу цо боху, хӀунда аьлча муьлш бу цо ойбуш берш? И Къуръан деза а деза, и Къуръанца Ӏамал ян гӀерташ къахьега хила болуш болу нах бу-кх. Уьш дуьнен чохь ойбу сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхана долчу къематдийнахь муххале ойбур бу уьш. Иштта, «ويضع به آخرين». Цхьаберш иза Къуръанца АллахӀ Дала охьатаӀо бу-кх боху. АллахӀ охьатаӀо бу боху хӀун ду? Цхьаболчара цуьнца Ӏамал яр Ӏад дуьту, цхьаболчара цуьнан и дешар Ӏад дуьту, и дага Ӏамадар Ӏад дуьту. ТӀаккха и бахьана долуш, цара и тесна бахьана долуш, уьш лахахь а буьсуш, даккхий даржанашкахь бовла а болуш кхана долчу къематдийнахь. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина, ай бусалба вежарий, и Къуръан тӀехь Ӏамал еш хила волуш волу стаг, и Къуръан доьшуш, цуьнца мелла а дагахь Ӏамо гӀерташ, и нахана дӀахьеха гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш хила волу, Къуръан тасавелла хила волуш волу стаг, и Къуръан кхана долчу къематдийнахь цуьнан шафаӀат дан догӀур ду аьлла. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اقرؤوا القرآن», шен уммате боху цо, вайга боху цо, бусалба вежарий, Къуръан дешалаш. Къуръан дешначунна, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Баккъала, и Къуръан кхана догӀучу къематдийнахь ша доьшуш, шех тасавелла хила волуш волчунна шапаӀат дан догӀур долуш ду шуна иза. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан дешарца хуьлуш хила йолуш йолу ял дуккха хилар билгалдоккхуш: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة. Эцу Къуръан ахь доьшучу хенахь, тӀера ахь цхьа хьарф, цхьа элп ахь и дешший, и цхьана элпа дуьхьа АллахӀ Дала цхьа дика яздеш ду хьуна, юха цул тӀаьхьа, والحسنة بعشر أمثالها. И цхьа элп ахь дешча хьуна хила долуш долу цхьа дика, юха и иттанга сов доккхуш ду ша, доккхуш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа боху Элчано: لا أقول الف لام ميم حرف. Ша ца боху шуна алиф лам мим аьлча, цхьа аят ду иза, иза цхьа хьарф ю ца боху ша, делахь ша боху шуна, алиф цхьа аят ду шуна, цхьа хьарф ю шуна, лам цхьа хьарф ю шуна, мим цхьа хьарф ю шуна. Эцо хӀун гойту? ХӀора элпа цӀарах АллахӀ Дала хьуна цхьа дика, цул тӀаьхьа цхьана диканах иттанга сов доккхуш, оццул ял хуьлуш ю-кх. ВаллахӀи, и Къуръан дешна санна ял хуьлуш ма яц цхьана а Ӏибадатангахь. Оццул дукха ял хуьлуш ю-кх. Ахь дина цхьа кехат дешши, цхьа кехат деша 10 минотехь, бара паргӀат доьшуш, меллаша доьшуш хилчи, 15 миноте а валийта, ахь цхьа кехат дешши а, вуно, эцу юкъахь маса элп хир ду, эцу хӀора элпа цӀарах 10 дика яздеш, оццул диканаш хуьлуш ду-кх и Къуръан доьшуш хила волуш волчун. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу: и Къуръан доьшуш хила волуш волу стаг, и Къуръанех тасавелла хила волуш волу стаг, и Къуръан дагахь Ӏамош я дагахь Ӏамийна хила волуш волу стаг, и хьакъ хилар шен лерам бан. Шен лерам бан и хьакъ хилар хьагойту-кх. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن من إجلال الله تعالى, баккъала эцу АллахӀ Дела ахь лерам барх ду хьуна. АллахӀ Дела лерам ца бинарг, АллахӀ Дела веза ца винарг иза хӀаллакьхир волуш ву-кх. И АллахӀ Дела везварх ду хьуна, и АллахӀ Дела ахь лерам барх ду хьуна. Ахь лерам бара, бусулбе волуш шен дерриге дахара, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, хаза Ӏибадат ша бусулба волуш, къежа валлалца динехь къахьега хила волуш волу стеган ахь лерам барий, وحامل القرآن, иштта эцу Къуръане хьакъаш дӀа а луш, эцу Къуръанца царна Ӏамал ян гӀерташ, эцу Къуръанца царна нисвала гӀерташ, эцу Къуръанех тасавелларг, Къуръан дагахь Ӏамийнарг, и дагахь Ӏамош верг, и доьшуш верг, иза, церан, эцу шинна ахь лерам бара, иза ахь АллахӀ Дела везвар ду хьуна аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь дуьйцу: наха ахь жамаӀат дӀакхотточарна цара хьакъ верг мила ву, цара хьакъ верг Къуръан дукха дагахь хууш верг ву аьлла, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. Нахана хьалха вер ву Къуръан дукха дагахь хууш верг аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд-гӀазотехь шен асхьабаш, дӀакхелхина хила болуш болу шен асхьабаш дӀабухкучу замангахь, царах Къуръан дукха дагахь хууш верг алсам мила ву хьажий, цхьана кашан шишша-кхоккха чувуьллуш хилла цара, хӀунда аьлча и шаьш кӀадбелла хилла дела, тӀаккха баларш дуккха хилла дела. Цара Къуръан дукха дагахь хууш верг хьалха чу а вуьллий, тӀаккха цул тӀаьхьа важа вуьллуш хилла цо, хӀунда аьлча Къуръан алсам дукха хьуна мел хаьа, Далла гергахь и сийлахь волу дела. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан дагахь Ӏамийна хила волуш волчунна, цунна кхана догӀучу къематдийнахь даккхий даржанаш хилар билгалдина-кх вайна. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахь вай дуьйцун долу хьадис, и Къуръан дагахь Ӏамо лууш хила волуш волчунна, и Къуръан дагахь Ӏамийна цу тӀехь, и калдагӀа цу тӀехь Ӏамал ян малвеллачунна, иштта шен да валахь, шен ден, шен доьзалхо дӀавалийта, боккха кхаъ болуш хила долуш хьадис ду вай хӀинца дуьйцун дерг. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يقال لصاحب القرآن, кхана догӀучу къематдийнахь, вайна хьесап дечу денахь, Къуръан дагахь Ӏамийна хила волуш волниг тӀе а валийна, цуьнга эр ду-кх: اقرأ, хьадеша ахь Ӏамийна хила долуш долу Къуръан. Ахь дуьнен чохь Ӏамийна хила долуш долу Къуръан хьадеша, وارق, ахь хӀора аят цӀарах хьо даржехь хьалавала, ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Ахь дешалахьний дуьнен чохь санна, хаза аз доккхуш, хаза мукъам балош хьан дешалахьний иза, فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها. Баккъала а, аса ялсаманен чохь хьан дарж ду хьуна, ахь тӀаьххьара деш хила долуш долу аятан гергахь. Цо хӀун гойту аьлча, и Къуръан аяташ хьо доьшуш мел ву, хьуна дагахь хилла долуш долу аяташ хьо доьшуш мел ву, хӀора аят цӀарах аса ялсаманин даржанехь хьалавер волуш ву хьо. Ткъа Къуръан дерриге дагахь хууш верг, иза уггар лакхарчу даржанехь хир волуш ву хьо. Цундела, хӀай дай, дайша къамел йича, вай хьуьжарш ю-кх вай. Къуръан дагахь Ӏамо шорта хьуьжарш йина вайна. Иштта юьртахь ю вай хьуьжар, массо а ярташкахь ю вай хьуьжарш, амма, валлахӀи, хьуьжарш яьсси-кх вай. Эцу дайша музыкальный хӀун дина Ӏамийта, хӀун дина Ӏамадайта бохуш, и бераш дӀа а схьаоьхуьйту цара, амма эцу хьуьжаре хьа ца бохкуьйту цара, хӀоккхул даккхий совгӀаташ, хӀоккхул даккхий совгӀаташ сийлахь волчу АллахӀа дешшехь, эцу дена хаа деза, цуьнан цхьа Ӏалашо хила еза-кх шен, дуьнен чу ма ваьллина доьзалхо. И Къуръан Ӏамо хьакъ ма хиллинехь, цуьнан цхьа Ӏалашо хила еза-кх, цуьнан Къуръан дагахь Ӏамадайта, хӀунда аьлча цо Ӏамийна хила долуш долу Къуръан эцу деги, ненеги кхочу дела. И Къуръан цо Ӏамадар бахьана долуш, и ден-ненан дина долуш долу совгӀат, хӀинца тӀедогӀу хила долуш долу хьадисангахь дуьйцур ду вай, кхин дукха къамел дац а оьшуш, цул а кхин дукха хьехам бац а оьшуш, доккха а, боккха а бац-кх, эцу дай-нанна а, и шен доьзалхочо Къуръан дагахь Ӏамийча, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يجيء القرآن يوم القيامة كالرجل الشاحب». Кхана догӀучу къематдийнахь Къуръан догӀур ду хьуна, шайн цхьа бос баьхна, цхьа кӀадделла хила долуш долу адамийн суьртахь, къонахчун суьртахь догӀур ду иза. Эцу суьртахь хӀунда догӀур ду и Къуръан аьлча? Бос баьхна долуш, ша кӀадделла долуш, эцу суьртахь хӀунда догӀур ду иза аьлча, дера догӀур ду а, дуьнен чохь ша гӀопал хилла бийшина Ӏачу хенахь хьала а гӀеттина, тахӀаджудехь и Къуръан доьшуш, цо шен дегӀ кӀаддина дела, ша бахьана долуш дуьнен чохь и Къуръан Ӏамийнарг гӀелвелла дела, и цо къахьегна дела, иштта цуьнах терра цуьнан лерам беш, цуьнан суьртахь догӀур ду и Къуръан кхана догӀучу къематдийнахь. Иштта, и цуьнан кӀелхьарваккхеш, Далла хьалха цуьнан шафаӀат гӀерташ, дедда хьаьдда адамийн суьртахь и Къуръан, иштта иза билгало ю цигахь. Цо эр ду-кх, эцу Къуръан дагахь Ӏамийна хила волуш волчун тӀе а деана, эцу адамийн суьртахь тӀе а деана: «هل تعرفني؟ Ша мила ду хаьий хьуна? Ша мила ду хаьий хьуна?» аьлча, вукхо эр ду шена ца хаьа аьлла. ТӀаккха вукхо эр ду, эцу адамийн суьртахь деана хила долуш долу эцу Къуръано: «أنا الذي كنت أسهر ليلك وأظمئ هواجرك». Ша дуьнен чохь а, ша хьан денош а, ахьа дийнахь къахьегнарг, буьйсанна хьан буьйса йойуш, ахьа ша хьала а гӀуьттуш, ша доьшуш, шеца къахьегна хила долуш долу Къуръан ма ду ша аьлла. Дуьнен чохь хӀора ву шен йохк-эсаллин тӀаьхьаваьлла леллера, дуьнен чохь хӀора ву шен дуьне лоьхуш леллера, хьо шеца цхьаьна Ӏамал еш Ӏийнера, тахана хӀур ду хьуна ша хьуна дина долуш долу дика белхаш, эр ду цо. «وأنا لك اليوم من وراء كل تاجر، فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله». ТӀаккха бӀаьрга кийга цо дӀалур ду-кх, паччахьалла лур ду цо цуьнга, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан луш долу паччахьалла. Иштта вукху кийга, хьарца кийга дӀалур ду цо цуьнан, даиманна а и дийна вуьсург хиларе, даиманна а и къона а волуш, ялсаман охӀланах волуш и хирг хиларе. «ويوضع على رأسه تاج الوقار». Иштта корта туьллур ю цуьнан, таж туьллур ю цуьнан корта. «ويكسى والده حلتين». Цул тӀаьхьа, хьовсийша шайн бусалба вежарий, да-нана хьадалор ду цуьнан. Эцу ден-ненан хӀун лерам бийр бу аьлча, «ويكسى والداه حلتين». Цхьа ши бедар тӀеюхур ю царна. Эцу ялсаман чуьра хьаеана чӀогӀа еза ши бедар хир ю и шиъ. «لا تقوم لهما الدنيا وما فيها». Эцул мах болуш хир ю иза, хӀо дуьнен чохь мел болуш болу бахам гӀовш тоьхча а, хӀетте а цуьнан кхочур доцуш, оццул чӀогӀа цхьа тӀедухуш хила долуш долу бедарш тӀе а деана, и бедарш тӀедухур ду-кх царна. ТӀаккха и да-нана цецдер ду-кх, цаьршимма эр ду-кх: «يا رب», аьлла, ай тхан Дела, «أنى لنا هذا», хӀара хаза бедарш тхуна тӀейогӀар, хӀара тхан иштта лерам бар тхуна мичара ду те, хӀун Ӏамал йина ду те аьлла, цецдер ду-кх и да-нана. ТӀаккха цаьрга эр ду-кх, бусалба вежарий: «فيقال بتعليم ولدكم القرآن», цаьршимма эр ду: дуьнен чохь шу доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш, цуьнан бу шуна хӀара лерам аьлла. Эцу ден-ненан иштта лерам бийр болуш бу-кх, цундела, бусалба вежарий, кхин дукха хьехам оьшуш бац вайна, шайн доьзалш Къуръан Ӏамадайталаш. Эцу Къуръанца цхьаьна Ӏамал яйта гӀерташ, эцу Къуръанца цхьаьна кхиа белаш, къонахой кхуьур бу шуна уьш, къонахой даиманна, къоманна а безна шуна, дуьненна а, умматна а безна шуна. Амма Къуръан ца Ӏамош, уьш тесна а бита, аша уьш хьалакхиабахь, я дуьненахь, эхартахь шуна пайда хир бац шуна, царах бала хир бу шуна, хӀунда аьлча беркате хила долуш долу Къуръанех тасавелларг, цунах цхьа а беркат доцург хӀумма хир дац, ша дерриге беркат хир ду цунах, амма и доккха беркат Ӏаддитина хила волуш волу стаг дуьнен чохь сийсазалла ю цуьнан, кхана догӀучу къематдийнахь сийсазалла ю цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وهذا كتاب أنزلناه مبارك». ХӀара Къуръан ша беркатера долуш доссийна ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И беркат хьаоьцийла вай, тӀехь сутара хуьлийла вай. шайн доьзалш Къуръан Ӏамадайталаш, бусалба вежарий. Оцу веза волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезначарах а, и Къуръан дагахь Ӏамийначарах а, и Къуръане хьакъ дӀаделлачарах а дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.